Mejuah-juah man banta kerina Moria si ikelengi Tuhan. I bas kesempaten enda ialaken kami man banta bahan PA Moria GBKP 14 seh 20 Juni 2026, guna kita radu ras erlajar perlebe ras kita ertoto, ras kita ertoto. Sehken kami bujur bandu Bapa i Surga, i bas perkuah ate ras keleng atendu nandangi kami. Kam tetap si nemani dingen ngarak-ngarak kegeluhen kami, ngasup kami mentasisa alu mejuah-juah erkiteken Tuhan. Bapa, i bas kesempaten enda, iorati kami katandu si jadi bahan PA Moria GBKP. Tuhan si mereken kami hikmat kepentaren, iangka kamilah kai sura-sura Tuhan, arah bahan PA si iorati kami wari enda. Ngerana Kam Bapa, sikap kami megiken kata Tuhan. I bas Yesus Kristus kami reh ertoto ku Kam. Amin. Kata Dibata si seh man banta, bahan PA-nta Ulangen 12 ayat 29 seh 32. Bagenda firman Tuhan man banta. Kata persinget gelah ula nembah berhala. Tuhan Dibatandu engkernepken bangsa-bangsa negeri e, sanga kam erperang rasa, gelah banci iciati ras inganindu tanehna. Kenca ikernepken Tuhan bangsa-bangsa e, jaga maka ula ikutkenndu bicara agama kalak e, sebab adi bage kena siding kematen kam. Ula kal icubakenndu mpelajari uga cara kalak e ersembah man dibatana, alu tujun guna ngusih-ngusih ia. Ula sembah Tuhan Dibatandu seri ras pernembahna dibata-dibatana, sebab sanga isembahna dibata-dibatana, ilakokenna perkara-perkara si melket, si erbahanca nembeh ate Tuhan. Terlebih-lebih pe igelehna anak-anakna jadi persembahen i bas api i babo batar-batarna. Lakokenlah kerina si enggo kuperentahken man bandu, ula kurangi sitik pe, ula tambahi kai-kai pe. Seh i jenda pengogenta, setia, enda me ndai iarapken i bas kita nari. Man bangsa Israel ibereken Tuhan pedah gelah tetap setia ndalanken kinitekenna man Tuhan. Ndalanken perentah. Kai perentah e? Setia. Engkai maka Tuhan ngajuk bangsa Israel gelah setia? Sebab enggo leben ituduhken Tuhan kesetianNa man bangsa Israel. Bas kai Tuhan e setia man bangsa Israel? Pernah Tuhan erpadan man Abraham, Isak, Jakup. Maka nina, "Kesusurenndu pagi Kubahan jadi bangsa si mbelin. Kutaruhken pagi kesusurenndu ku taneh Kanaan." E janji Tuhan, janah taneh Kanaan e pagi jadi ingan bangsa Israel. Jadi janji si ibelasken Tuhan e itepatiNa. IberekenNa taneh Kanaan man bangsa Israel. Janah uga maka banci bangsa Israel ringan i taneh Kanaan e, Tuhan ikut erperang. Erperang naluken bangsa-bangsa si enggo leben tading i bas taneh Kanaan. Nai memang taneh Kanaan e ingan bangsa Israel. Tapi kenca mengungsi Jakup ras anak-anakna ku Mesir, enggo tading ia jah, enggo jadi sada bangsa si mbelin ia i Mesir. E maka nina Tuhan, "Kubaba kam mulih ku tanehndu marenda." Jadi e Tuhan babasa, alu Tuhan yang berperang dan Tuhan memberikan kemenangan man bangsa Israel. I bas bangsa Israel e ngiani taneh Kanaan e, nina Musa persingetna enda, persinget, adi enggo kam kari seh i bas taneh Kanaan e. Kai persingetna? Setia kam man Dibata si enggo naruhken kam ku kuta e. Setia, bas kesetian e, ertina bas nembah Dibata alu payo, ula ikutken dibata-dibata si deban. Si ipersingeti Musa man bangsa Israel e, si pertama, ula ngikutken praktek kiniteken bangsa Kanaan. Uga kin praktek kiniteken bangsa Kanaan e? Lit igelari i je agama pagan. Agama pagan e ersembah man Baal ras Syera. I bas ia nembah Baal enda, i bas nembah Syera enda, la ia biar-biaren mo nggeleh anakna. Igelehna anakna, ipersembahkenna i bas api, i babo batar-batar. Bage ilakokenna guna nembah Baal ras Syera. Si peduaken praktek agama pagan enda ndai, ritual seksual i bas ibadah. Enggo pelecehan siakap, tapi e iijinken kalak enda. Banci melakukan hubungan seksual ketika beribadah ras e nina murni, suci nina ka. Si peteluken ibahanna tiang berhala guna isembah. Em praktek agama si ilakoken i bas suku-suku si tading i Kanaan. E maka ipersingeti Musa, ipersingeti Tuhan arah Musa bangsa enda. Si pertama, ola ikutken praktek agama pagan. Situhuna adi nulih kita bagi sanga Abraham ipersembahkenna Isak, ibanna lebe batar-batar, ibanna apina, ibuatna pisona, atena ibunuhna anakna ndai. Reh Tuhan, "Ula bunuh anakndu e, tulihkenna ku pudi, enda gancih anakndu e." Kai maka igantiken Tuhan? Praktek si ban Abraham e me praktek kiniteken Kanaan. Isuruh Tuhan ban bage, ban bage. Bahanna kerina kai si ikataken Tuhan. Tapi Tuhan ngatakenca, "Ula bunuh anakndu e. Nen ku pudi, tulihkenna ku pudi, lit je kambing si jadi gancih Isak." Em sebenarnya sura-sura Tuhan menolak praktek agama si bunuhna anakna, ipersembahkenna i bas api, itutungna i bas api. Itu sebenarnya tidak baik. Jadi si ibahan Dibata man Abram itu adalah yang dilakukan orang Kanaan tidak perlu ditiru bage. La perlu iusih, tapi si perlu iusih e mekap kepatuhen ngikutken Tuhan saja. Ula ikutken praktek agama pagan si la payo, tapi ikutilah kai si kataken Tuhan. E pesan. Jadi, arah perlakuan nah ndai situhuna Tuhan menolak praktek keagamaan si ilakoken kalak Kanaan. Si peduaken, ola pelajari. Berarti la perlu pelajari praktek agama kalak ah ndai. Ola usih. Ras ola icampur. Maksudna icampur, ban ka praktek agama pagan, sembah ka Dibata. Dalanken ka kai si kataken kalak ah ndai, si ban ka sembah Dibata. Berarti sinkretisme, tidak bisa. Adi e idalankenndu, kernep nge kam. Em si ipersingeti bangsa Israel. Jadi, maksud Tuhan i jenda, kenca Tuhan mereken kemenangen man bangsa Israel, banci bengket ku taneh Kanaan. Tugas bangsa Israel i taneh Kanaan e mekap erperang. Erperang kai? Erperang secara kiniteken. Perang rohani. Seperang secara fisik, politik sudah dilakukan Tuhan, berekenna kemenangen man Israel. Tapi selaku bangsa pilihan Tuhan, kam harus menunjukkan identitasndu, maka kam Dibata ngenca isembahndu, labo lit dibata si deban. Arus mempertahanken kinitekenna man Dibata saja. Ini perjuangan yang berat bagi bangsa Israel. Tapi adina tetap ras Tuhan, pasti bisa. Lakokenlah si kuperintahken, e pesan Dibata man bangsa Israel. Kesetian e teridah arah patuh, ndalanken perentah Tuhan, ula tambahi, ula kurangi. Enda i bas ayat si terakhir 32. Ula tambahi, ula kurangi. Maksudna i je, yang dikatakan Tuhan lakukan saja. Nah, ula itafsirken erbanca kita enggo aru ate i bas ndalanken kata Tuhan. Setia ersembah man Dibata enda si jadi temanta, amin pe ndai ikataken man bangsa Israel, tapi man banta pe enda perlu. Engkai, nusur Kesah Si Badia, e enggo ibereken Tuhan sebagai jaminan man banta. Tuhan ngarak-ngarak kita. Kenca kita dimenangkan i bas Paskah, nusur Kesah Si Badia si jadi temanta ngarak-ngarak kita, sebab tantangen doni enda bukan semakin sedikit. Labo reh urakna, tapi tantangan pengajuk doni enda semakin berat untuk kita bisa melawannya. Tapi Kesah Si Badia tetap lit i bas kita, ngasup kita setia ersembah man Dibata saja. Jadi bas kai uga bentuk kesetianta ersembah? Enda ituduhken kami arah gambar-gambar si ibahan kami. Si pertama, persadanta i bas teman sada kiniteken. Tutus berkumpul i bas perpulungen, gereja, PA, artinya persekutuan kita dengan orang-orang percaya semakin dieratkan. Ula la reh ku perpulungen. Jadi kesetianta Moria adalah ketika kita aktif muat bagin i bas dahin-dahin perpulungen Tuhan. Si peduaken bentuk kesetianta membangun relasi dengan Tuhan. Berelasi baik. Relasi ningen e ada komunikasi aktif ras Tuhan, la satu arah, tapi dua arah. Ngerana kita man Tuhan, sibegiken ka Tuhan ngerana man banta. Akhirnya ada persahabatan baik dengan Tuhan. Si peteluken, tutus kita i bas ngoge kata Dibata, sebab i je melala kal pedah si mendalanenken. Moria, ambil waktu untuk membaca firman. Ras mbabai anggota jabuta ngoge pustaka. Si peempatken, nggeluh sisampat-sampaten, saling tolong-menolong. E kesetianta ersembah man Dibata. Jadi persembahenta man Dibata teridah arah perbuatan-perbuatan baik kita nandangi sesamanta. Si terakhir, setia ersembah man Tuhan e, mpedauh berhala-berhala si genduari termasuk duit, drakor Moria, pekerjaan, sibuk ninta rusur, alasen sibuk la ku gereja, alasen sibuk lanai ertoto, alasen sibuk lanai ngoge, alasen sibuk la ka kita ndahiken dahin perpulungen. Itu menjadi berhala modern sekarang, kesibukan, gadget, ras si debanna. Ini berhala-berhala modern si lalap kal menggoda kita. Duit, drakor, pekerjaan, gadget, ras si deban-si debanna. Hindari ini, kelola ini semuanya alu kiniteken. Seh maka lanai e ngambati kita guna ersembah man Tuhan. Bagenda me i bas kita er-PA, selamat er-PA, selamat setia ersembah man Tuhan dengan meninggalkan dan menolak ilah-ilah berhala modern sekarang. Tuhan si masu-masu kita. Toto kita. Bujur Bapa, enggo begiken kami kataNdu. Maka iperintahkenNdu kami bagi man bangsa Israel, tetap setia ersembah man baNdu. Kesetian kami ersembah e teridah arah kerehen kami reh ku rumah pertoton, njagai kebadian diri kami i bas perukuren, pengerana, perbahanen kami. Reh kami ku Kam i bas pertoton kami tep-tep wari, relasi kami ras Kam. Bage pe ioge kami pustaka inganNdu ngerana man kami tole nari. Sampati kerina Moria Bapa, berani mengatakan tidak nandangi ilah-ilah modern enda. Janah kami banci mengelola si lit e bagi si ngena ate Tuhan. Terpuji Kam Bapa, bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin.